Diyos kaayo. Mayo na. Mapatugtog na niya ako. Kim, mic ba? Mic? Mic? Magtiripan na lang kami daily. Pero kung kaya, make sure, dapat tama. Kung gusto magsabay, yung minsan kaya nagdidilig sa akin kasi mapadala ako na imanala din nila. Kung yan, ano ka, ilang beses na episode ka, permitting ang nangilisip ako. Dati pagkami, dapat sa bagay, dati pagkami, never yung shit. Ayun na ang nararap namin. Sa liwat, Diyos marinaga. Yuwa ng ikakaglimang Domingo nin taon. Ang tema, tataramo nin Diyos. Ipinapasabot sa tuya kang liturhiya na sa tuyang ipagsilibrar na ang tataramo nin Diyos dapat na akuon nin udok sa buot. An pag-akong ini mangyayari, kunyaon ang paghinguha, nasabuton ang tataramon. Itadom sa isip asin puso, asin isabuhay ini sa paagi kan mga gawi, nin katanosan asin pagkamot. Matindog po ang gabos asin awiton nyato ang awit sa pagpuon.
kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo, ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ako, makuring sala ako, kaya nga ako nangangadji ka Santa Maria, Daina Virgen, sa gabos na Angeles Isin Santos, asin sa indo mga tugang, naku ipamibi sa kagurangnan ng Dios. Maherak malago sa ang Dios na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darang kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan, Kristo, maherakan, Kristo, maherakan, kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Inumami ka, inurogyawi ka, sinasambami ka, pinapapuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Unikan dakulamon kamurawayan, kagurangnan na Diyos na deng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan ating buntong Yesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, Aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kahiraki kami. Ay kasanan, banal, ikasanan, kawalan, ikasanan, urong kahalangkaw. Jesu Kristong kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos, ipinahiling mo ang liwanag nin sa imong katotoohan, tanganing ang mga nalalagalag, makabalik sa tunay na dalan. Lugod sa mong ikasikwal ang tumang sa ngaran na Kristiyano, asin sa mong masunod ang katukduan kan Ebanghelyo,
ni Jesukristong kagurangnan sa imong aki, nakaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahadi, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, ang tataramon ng Diyos, kaipuhan na magbunga, ang bunga kay ni iyo ang paghinguwa kan maako kan tataramon na kuyugon ang Diyos noon nakabutan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi nin kagurangnan, an uran asin an yelo, minahilig sa langit, asin dai minabalik duman, sagkod na matubigan ang daga. Tanganing mapabunga asin makataonin banhi sa paratanom, asin tinapay sa nagkakakan. Siring kaiyan, ang tataramo na minaluwas sa nguso ko, dai minabalik na daing bunga, dai minabalik sagkod na dai mautob ang sakong kabutan, asin mahaman ang sakong ipinapagibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio an simbag. An banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtatao nin matimgas na ani. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtataonin matimgas na ani. Ang daga sa imong dinadalaw, asin tinutubigan, tunay na sa imong pinapayaman. Ang salog nin Diyos, pano nin tubig, sinda tinatawan mo nin mga banhi. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtataonin matimgas na ani. Sa imong pinapaurananin marahay, ang mga inaradong uma, asin sinasarumsum mo nin tubig. Pinapalumoy mo ang daga nin mga tagiti, asin sa imong pinapatubo ang saradit na tinanong. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtataonin matimgas na ani. Ang taon sa imong pinapano nin mga balaog, dakulon ang mga sabsabon sa kadlagan, ang mga kadlagan tinatampukan nin mga karnero, ang mga uma pano nin banhi, sinda nagkukurahaw asin nagaawit sa kaugmahan. Ang banhi na nahuhulog sa marahay na daga, nagtataonin matimgas na ani. Sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpahayag nin mensahe nin paglaom. Bilang mga aki nin Diyos, kita tinawa nin balaog, nin paglaom tanganing hinguwahon niya to, ang tunay na katalingkasan ki Kristo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa paghuna ko, ang mga tinios niya to sa buhay na ini, dai ikakatimbang sa kamurawayan, na ngapit ipapahayag sa tuya. Sa katunayan, ang bilog na linalang nagahalat na ipahayag ni Diyos ang sa iyang mga aki. Pakung sala ni nilalang, tadai na utob ang sa iyang katuyohan. Talaga ini ni Diyos. Alagad ang nilalang naglalaom na makakaligtas arog sa to, makakaligtas sa kalapaan na nag-uripon sa inda. Tanganing makamtan ang katalingkasan asin kamurawayan kan mga aki ni Diyos. Aram niya to na sagkod ngunyan, ang bilog na linalang nagaagrangay sa kulog nin pangaki. Bako lamang ang nilalang kundi man kita gabos, igwa kan mga enot na bunga kan spirito. Kita man nagaagrangay mantang sa tuyang hinahalat na ang sa tuyang mga hawak makakaligtas bilang mga aki ni Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sinudog ang nasa na
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, si Jesus nagluwas sa harong asin nagtukaw sa tampi kan danaw. Pinalibutan siya nin kadakol na mga tao, kaya suminakat asin nagtukaw sa sarong sakayan. Ang mga tao nasa baybayon. Dakol ang sinabi sa inda sa mga parabola, ang para sabwag nagluwas sa pagsabwag sa iyang pagsabwag, may banhi na nahulog sa gilid kandalan. Duminatong ang mga gamgam asin tinuka, may banhi na nahulog sa kagapuan, na haros daing daga. Hulita bakong hararom ang daga, tulos nagtubo, alagad pagsaldang kan aldaw, natutong asin hulita daing gamot, naluyos. May banhi na nahulog sa katunukan, ang mga tunok nagtalubo asin natahuban sinda. May banhi na nahulog sa marahay na daga, asin nagbunga, may sanggatos, may 60, may 70. An may talinga, maghinanyog. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukapuan gabos. Yaw na kita sa ika-15 Domingo kan ordinaryong panahon. Asin ang ebanghelyo niya tungon yan mga tugang ginuno sa ika-13 kapitulo kan ebanghelyo ni San Mateo. Kang ining nakaaging mga aldaw, permi kong minomonitor itong super typhoon, si Inday. Sabi ko nga ni sa pinag-post ko sa Facebook, sana malusaw ng tuluyan si Inday. Paano malulusaw ng tuluyan si Inday? Siguro sa impeachment. Salamat dahil nag-agi sa satuya. Salamat dahil naglampas sa satuya. Labi-labi ang kahaditan ko makusugon super typhoon. Bako sa nang iyan, ang mga kasibutan kan sarong simana, kadakol mga kahaditan sa pamilya, sa manungod sa mga aki, manungod sa agom, manunungod sa trabaho, manunungod sa kadakol na bagay na kung sa tuyang pakaiisipon, baka daita kayahon ang gabos na kagabatan. Daita man talaga kakayahon kung kita sana, kung sa sadirita sanang kakayahan, talagang daita kakayahon. Tapag tiniripon mo iyan mga gabos na mga kagabatan sa buhay, mas makusog pa iyan sa super typhoon. Mas makusog pa iyan kiinday. So kaya mga tugang, sa satuyang aktualisa sa tulong binasangon yan, igo sa tuyang pinagpipresentar na mga paagi tanganing mapagian, mapakarahay ang satuyang pagkabuhay. Sa inot na babasahon mga tugang na ginuno sa libro ni Propeta Isaías, o anong sabi ni Propeta Isaías? Ang tataramon kang Diyos, garusiring sa uran. Ang uran, basang sanang minabulos. Ano? Yan sarong aldaw nagpanaga ako, grabe ang pangadoron. Nakamotor ako. Sabi ko, managuuran, mamotor lang ako, pasiring sa Carmel. Katungyaon ako sa diversion pili. Biglang nag-uran, tapos niya ako, huna ko niya ako, mauran. Pero nag-uran, mga 5 segundo sa nagkusugo na maray, kasi 5 segundo, mayo na, dahil na, okay na, diretso na. So sabi ni Propeta Isaías, ang tataramon kang Diyos, garong siring sa uran.
Ang uran baga, daiman baga naghahapot sa kinaaban o ano, kaipuhan muna ang tubig. Ano, kaipuhan ko ng mag-uran. No, dahil naghahapot. Kundi basang sanang minauran. As in, pag nag-uran, ginigibo niyang mataba ang daga na kung sa inaan mga pananom, nagkakaigwanin, magayon na pagtubo kan mga tinanom, bakusan ng mga tinanom, mga duot. Kaya ang uran, minabulos, bakusan na sa mga marahay na tao, kundi maski sa mga maraot na tao. So ang epekto kan tataramong kang Diyos, sabi ni Propeta Isaías, ang epekto kayan, minsan nahihiling tulos niya to, minsan dahil niya to nahihiling. Ano? Natandaan nito kan mga nakaaging bulan, grabe ang init. Tapos ining sa tuyang ground, gabos na brown. Nag-uran sa ng kadikit, nagtarambo, naging green na naman sa tuyang ground. Minsan nahihiling tulos niya to ang epekto kang uran. Pero kadakla na beses, dai niya to naririparo. Maski naglipas ng halawig na panahon. Sabi ni Propeta Isaías, arog kayan ang tataramon kang Diyos. Minsan nahihiling tulos ang epekto, alagad minsan o kadakla na beses, garupi, yaw ng epekto, pero kundi daitan naririsata, no, pinapasipara lang niya to. Alagad, sabi ni Propeta Isaías, ang uran, ang tataramong kang Diyos, dai minabalik sa iya na mayo nin marahay na bunga. Iyan ang tataramon kang Diyos. Kaya, ang marahay na bungang iyan, iyo yan ang satuyang mga kasurog, iyon sa tuyang weapon, kalasag, sa satuyang mga kadipisilan sa buhay na sinasabi ko kasubago. Kaya sabi ni San Pablo sa ikaduhang babasahon, ano sabi ni San Pablo? Igwa kitang rason, tanganing maglaom. We have all the reasons to hope. Dahil maski gurano kagabat ang satuyang mga dinadara sa buhay, maski gurano ang satuyang problema, pag iyan isinaro niya to kay Kristo, mas dakulaon pa ang magiging balos. Kaya minsan kadakol kitang problema, nagagabatan kita, ang paghuna na katapusan, ang paghuna katapusan na kang kinaban. Garubagang pinabayaan na ako kang Diyos. Pero dai mga tugang, dahil ang mahal na Diyos, danay kitang pinag-iibahan. Nasabi ni San Pablo, kung ang satuyang mga kadifisilan na ini, isasaro niya to kay Jesus. Pag abot kang panahon, mahihiling niya to na ang satuyang inagihan na kadifisilan, mayo lamang sa gigis kan kaugmahan na satuyang matatamasa. Basta, ang gabos niya tong mga kagabatan, isasaro niya to sa satuyang kagurangnan. Kaya sabi bagan San Pablo, kung ang Diyos yaon sa sakuya, sisay ang makakadaog sa kuya, mayo. Kundi ang pagkamot kang Diyos mas urog na makusog kisa sa satuyang mga kagabatan. O ngayon mga tugang, sa satuyang ebanghelyo, familiar na ining maray sa satuya, siguro gas-gas na ini, permi niya itong nadadangog. Ano yan? An parabulakan para sa buwag. An parabulakan para uma. Asin sa satuyang ebanghelyo mga tugang, kung hihilingon niya to, kung pakahuhurup-hurupan niya to, makangangalas ta, si Jesus dahil nag-focus sa para sa buwag. Si Jesus dahil nag-focus sa banhi. Dahil ang banhi, siguradong marahay na banhi. One time gusto ko magtanom ng mga gulayon duman sa dati kong destino. Sabi ko, magayon ining tapayas ta dakula. Sabi katong amiga ko na doktora sa agrikultura, mas maray nga, Father, magbakal kang sa tindahan ning ko yan, itong farm station nga, magbakal ka nga, ayan nga banhi ngayong iyan, talagang proven na iyan. Tadain nangangahulugan na pagdakula nga yan tapayas, ang pisog ka yan, ang banhi ka yan, marahay man dae. Kundi iyan mga tinitinda, nag-agyan ning scientific process tanganing
O di day ko kinaatong sa tapas, nagbakal ako. Iyo man talaga, marahay talaga si Pananom, talagang matimgas ang ani. So, iyan ang banhi, ang pisog na talagang pinagpreparar. Pero ining sinasabi ni Jesus, talagang beyond reasonable doubt na ang banhi na ini marahay. Why? Dahil ang banhi na ini, iyo ang tataramon kan Dios. O, atid-atidon ta, ano ang tataramon kang Dios? Marahay o maraot? Obviously, marahay. So kaya dahil si Jesus nagtaoning attention sa banhi dahil sigurado siya na ang banhi ini marahay dahil ang banhi iyo ang tataramon kang Dios. Ang para sa buwag, kung marahay ang banhi, urog naman ang para sa buwag. Taano, ang para sa buwag, iyo ang mahal na Dios. Asin sa satuyang parabola, apparently ang para sa buwag, itong mayo bagang pangima no, na magsabwag. Ang pag-uumabaga may duwang klase, itong na makalot ka, ilalag mo ang banhi. Ano po kayan? Tarok. Magtarok. Ay, di biro. Ang saro, patiprak. Patiprak. Apon sa nang apon. Kung sa insayin inaapon. Siguro, kamo, naka-experience siya, sa ito naka-experience siya na magtanong, patiprak. Pag nagpatiprak ika, hihilingan mo kung saan mahugpa ang banhi. Sisigurado mo na duman sa matalubo. Pag nahiling mong ang daga magapo, ano? Sasabwagan mo? Dai. Pero sa satuyang ebanghelyo, maski na magapo, maski na matunok, mayong pangimano, very generous ang sa iyang pagpatiprak. Mayo siyang pinipili. Alagad, diyan nagpuon ang paliwanag ni Jesus kan parabola. Dahil sa pagsabwag kan parauma, may apat na klasing daga. Ang saro, ang banhi, may banhi na nahulog sa dalan. You can just imagine kung ang banhi nahulog sa dalan. Kan mahulog sa dalan, iyon ni ang banhi, ang mga tao, ang soil, ang daga, kita. Sa parabola ni Jesus, igwang apat na klasing daga ang tao. Ang saro, dalan, ang saro, magapo, ang saro, matunok, ang saro, mataba. Apat na klasing dalan. Ang apat na klasing daga. Actually, ang apat na klaseng daga, minaprerepresentar yan sa satuya. Sa satuya. Kita ang sinasabwagan. Pag ang Diyos nagsabwag kang banhi, dahil siya nagsabing, ining tukawan na ini, mga maray ini, hindi ko sana isasabwag, ini ta mga matagas, ang payo dae. No! Magmaray, magmaraot, sinasabwagan kan parauma. Kita ang daga. Kaya ining apat na klaseng daga, yaon ining unyan sa laog kan simbahan na ini. Yaon ining apat na ini. Igwa sa tong dalan, igwa sa tong magapo, igwa sa tong matunok, igwa sa tong mataba. Yaon digdi, ining presente ini sa tong simbahan, yaon digdi. Tano, ano ang dalan? Iyon ang mga tao na yaan magkuta sa laog kan simbahan, nagdanggang enot na babasahon, ikaduang babasahon, iyon itong matagas ang puso. Kaya ang tataramong kang Diyos, minalaog sa wala, minaluwas sa too. Mayong nangyayari. Tano? Because of pride. Because of grabe-labing kamundoan o daing pakiaram. Kaya ang sa iyang puso, yaon man kuta sa laog kan simbahan, alagad sarado sa paghinanyog kan tataramon kang Dios. Di ba? Igwa man nagsisimba na, ito ang attentive na baray. Pero ang nasa isipan, ano daw, si Oroy kung binarahog na.
Attentive na maray, ha? Oh, grabe ang huna mo, nagdadangog sa imo, pero ang isip, ano daw si Urig kung binahog na? Kaya mayo man talaga naglaog ang marahay na bareta sa saiya. Na, igwaman, mga tao na magapo. Ang tataramon, inako na igwang kaugmahan. Alagad mga tugang, ninhulita, magapo, dikit lang ang daga, pag abot kang kadifisilan, naaalang. O, ining mga tao na nagdangog, oh, wow, magayon na ng ibanghelyo ngon yan. Magayon na ng ibanghelyo ngon yan. Alagad, pag uli sa harong, ay, nahiling si Agom na nag-abot burat-burat. Maugmahong ko ta si pagsimba, magayon na maray. Kundi nahiling si Aki na dahil nagturog sa harong kung sa-insay nagduman pag-abot, maation, anggo to natulos. Nagsimba man ko ta. Yaman sa kang simbahan. Kundi nakamati sa naning kadikit na inconveniensya ay nalingawan. O igwaman, igwaman daga na matunok. Nagtalubo. Pag uli sa harong, magaya-gaya ang buhay. Alagad. Pakahiling kang mga material na pagkabaga, mga material na bagay, cellphone, puro sa cellphone, puro sa gadgets, imbis na maglaba, yaong padumanta, may ka-text. Imbis na magsimba, dahil nangay kumasimba, sa Domingo na sanata, may kauli ko sa text, nalilingawan na, tinutuhog na. So, yun ang mga tao na kadakol-dakol, ang worry sa buhay, mga anxiety, ambisyon, as in mga worldly distraction, luway-luway na tinutuhog ang tataramon. Kaya dainag bubunga. Okay. Finally, ang ikaapat, itong sinasabing marahay na daga. Ini itong mga puso na nagdadangog, naghihinanyog sa tataramong kang Diyos, asin pag-uli, isinas sa buhay ang tataramon kang Diyos. Kaya iyo ini ang nagbubunga ning 30, 50, 100. Sa totoo lang mga tugang, Domingo pag kita nagsisimba, nanguga po nindo, pag nagsisimba kita Domingo, saro sa mga katuyuhan ta, bako sa nang magdangog sa humiliya ni Padi. Kundi sa satuyang pagsisimba, tinutugutan ta ang Diyos na eksaminon ang klasing puso, ang klasing daga, kung anong klase kita. Sa satuyang pagsisimba, we examine what kind of soil we are. Anong klaseng daga ako? Siguro, baka ang sakuyang puso matagas, baka paano akong kapaabaw-abawan, o baka igo akong tinatagong dakula o nagapo sa sakuyang puso, gadakula o nagapo nin pagdududa sa pagkamuot kan mahal na Diyos. O baka kadakol-dakol, tunok sa sakuyang puso, ang mga kahandalan, ang mga kahaditan, ang daing katapusan na distraction, as in ang unhealthy attachment sa mga material na kinabanon. Baka iyo yan ang nakakaulang sa satuya, kaya daing nagbubunga ang tataramon kang Diyos sa satuya. Pero aram po nindo mga tugang, ang good news, danguga po nindo, ang good news, ang Diyos dahil nagsusuko sa satuya. May nadangog akong humiliya sa social media. Actually, talk, sabi niya, itong the feast, sabi kansi itong talk giver, ang Diyos dahil sa to napapagal magpatawad.
Dago ganito ha, dai napapagal magpatawad ang Diyos sa satuya. Ang problema, kita ang napapagal maghagad tawad sa mahal na Diyos. Kita ang napapagal. Pero the moment na magdulog kita sa iya, automatic ang kapatawaran itinatao niya sa satuya. Maugmaho na maray dahil arog kani ang Diyos. Salamat taarog kayan ang Diyos. Bakong arog sa tuya. Takong ang Diyos arog sa tuya, nagkasala ka, okay, pinapatawad da ka. Nagkasala ka, okay lang, pinapatawad da ka. Ikalima, pag inutro mo yan, may kalalagyan ka na. May katapusan ang sa tuyang pagpatawad. Salamat na lang ta ang Diyos bakong arog kayan. Dawa, gurano ka na kula kan sa imong kasalan. Oras na magpakumbaba ka, maghagad kan tawad sa iya. Dahil siya ninigar. Dahil siya naghahabo. Perming open ang sa iyang mga kamot sa pagkugos sa satuya. Kaya iyon ni ang good news. Dawaan sa tuyang puso, garong dalan. Dawaan sa tuyang puso, garong magapo, asin matunok. Ang Diyos dai nagsusurrender, dai nagsusuko sa paglinig kaiyan. Alagad, ang hinahagad niya lang sa satuya, tugutan ta siya, nagibuhon iyan sa satuya. Dahil kung maski gusto kang Diyos na linigan kita, kung kita padagos na magsasayuma, dahil niya kita malilinigan. Igwang sarong aki na tinawaning banhi kan sa iyang teacher. Sabi niya, Nonoy, actually gabusinda mga aki, pagtapos kang school year, tinawanan ning banhi ning flowers, magayon na klaseng flower. Itanom nga nindo ini, pagbaralikan ta pagkatapos kan bakasyon, i-examinon ko kung ano ang ginibo nindo sa banhi na itinaaw ko sa indo. Pagkatapos, kinuha ka tong aki. Pagpauli ka tong aki, may naagihan siyang sa gilid kan tinampo na sarong bakanting lote, piga-arap po na ning basura. Natandaan ko sa nag-viral baga sa social media, sa asintado, igwang sarong babae na sa Milaor, na nakakotse, pagkatapos nagpundo doon sa gilid, tamaapuning basura. Pagkumantong basurahan, inapunaning basura. Kung yan nga, ning simpleng bagay, dahil kita nakakanood, how much more ang mas darakulang bagay. Ako pag may mineral water na ginuwag sa auto, pagkatapos kayan, ilalag ko dyan sa gilid kan auto, dahil kung iaapon sa tinampo, magigipayan ka sa kan aksidente. Kung igwa kitang basura, ilaag tabi sa basurahan, simpleng bagay. Alagad pag ginibuta, igwang dakulaon na impact sa satuyang komunidad. So itong aki, nahiling niya itong sa gilid kan tinampo na kinaapunan basura, ang ginibo niya, duman niya itinanom itong banhi. Asin oral daw, dinudumanan niya hanggang sa nagtambo. Maray na klasing banhi ang itinaon ni ma'am. Kaya pag burak, magayunon ang burak, marambungon na burak. Kaya itong saro na maapon basura, ay, nasupog na siya ta. Magayunon itong flowers na yaon duman niya ko ta iaapon si sa iyang ati. Kaya nahiling kang barangay captain, ay magayunon ining burak na ini. Ang gibo niya, pinalinigan niya itong lugar. Asin, kinaganan yung mga tukawan. Hapon-hapon, kadakol mga aki, nagkakarawat dumanta. Magayunon nga ni flowers, may bugambilya, may magayunon. Kaya, hapon pag sinarom, igwang duman gurang na nakatukaw duman sa bench, nagro-rosary. Asin, ang bilog na komunidad, sa lugar na ito,
na-appreciate itong flower dahil nga ni Aram kung si Isay ang nagtanom. Kaya, pag abot kang school year, pag opening, yaw na naman si ma'am, mga aki, ano ang ginibo nindo sa banhi na sa kuyang itinao? Ika, hinapot ito, ma'am, itinanom ko sa itinao mo sa sakuya, ngunyan po, kadakol mga aki, nagdudurman na linigan, dahil na inaapunan basura. Pero sabi niya, ma'am, na-realize ko, ang Diyos ang may kagibuhan kaidto. Dahil ang tinao mo sa banhi, sadit na banhi, pero nagkaigwang impact sa intirong komunidad. Iyo ini mga tugang ang satuyang puso. Maski gura no kasadit ang banhi na itinanom sa satuyang puso, kung ini satuyang aatamanon, ang simpleng pagpapatawad, ang simpleng pag-apuning basura dawa sa in, simpleng marahay na gibo, pag binindisyon ng kang Diyos, minabunga, nin 30, 50, sanggatos na pulo. Ipangadjita na kita maging marahin na banhi. Sabi ni Jesus, an may talinga, maghinanyog. Amen. Matindog kita. Ito ka po giraray para sa rito kan pagsugo sa mga katikista. Ang Diyos na sa tuyang Ama, tinauanan sa tuyang parokya, nindakulao na regalo. Ang regalong ini, iyo ang marhay na bareta na nanitawo. An sa iyang aking Jesus. Bilang mga kaayon sa Kristiyanong pagtubod, nakikihiras kita sa responsibilidad na pangatamanan ang satuyang kapwa sa laog nin satuyang komunidad. Asin ipahayag ang marhay na bareta na satuyang nadangog. Nagkapira sa mga miyembro kan satuyang parokya, nagsimbag sa espesyal na paagi na makihiras sa gibo nin kagurangnan sa paagi nin pagkatikesis. Ngunya na aldaw, sinda susuguon bilang mga katikista kan satuyang parokya, asin ipipresentar sinda kan sa indang Vicarial Coordinator, Mrs. Shirley Balderas. Sa ngaran po kan Catechetical Ministry kan sa tuong parokya, dakula pong onra na ipipresentar ko sa bilog na banwaan ng Diyos ang 19 mga katikista na maturok doon yan na taon. Celeste D. Martilios, Mary Jane R. Serio, Telma B. Meravalles, Janessa S. de la Cruz, Janet A. Tria, Hilda B. Moran, Arlen S. Maravilla, Josephine O. Binalingbing, Imelda C. Bidoral, Susan P. Camila, Erlinda G. Brillante, Marife M. Marpuri, Benny A. Romanilius, Merlin C. Berganyo, Joanti Casquejo, Blenda Bilmati Cariras, Maria Nelida B. Balingasa, Jo Marie Patriarca, asin John Francis T. Bulalin. Sinabi ni Jesus sa sayang mga disipulos, paduman kamo sa bilog na kinaban, asin ibalang ngibog ang marahin na bareta sa gabos na tawo. Ano, mapadagos kamo sa pagtalubo bilang mga disipulos kan kagurangnan, sa paagi nin danay na paghinanyog sa tataramon kan Dios sa pagsabuhay kay ni siring man paghiras kay ni sa kapwa. Opo, Padre. Opo. Andam kamo na magutob kan gabos na hinahagad kan ministeryong ini sa pagpatalubo kan pagtubod kan mga ipinagkatiwala sa indong pangataman. Opo, Opo, andam kami.
Konsiring ang banawanay ni minaako sa Indo sa indong pagsimbag sa pangapudan kan Dios asin sa ngaran kan Dios asin sa ngaran ninda sinusugo ko kamo bilang mga katikista kan satuyang parokya. Mga tugang kudigdi sa parokya ng San Pedro Bautista, sa pakasabot na gabos kita nakikihiras sa ministeryo nin katikesis, nanunuga kamo na sa indong tatabangan ining mga inapod kan Dios hali sa satuyang banwaan asin sinugo bilang mga katikista kan satuyang parokya. Opo, Padre. Mahinguha kamo sa paagi nin pagpamibi, pagsaksi asin pagpartisipar sa mga programa kan parokya na padagos na maging lingkod kan tataramon kan Dios para sa lambang saro tanganing gabos kita magtalubo sa pakiras sa gibo kan kagurangnan. Opo, Opo, Padre. Padre. Konsiring sa ngaran kan satuyang parokya San Pedro Bautista, inaako ko ang sa indong panuga na magpartisipar asin masuporta sa ministeryo nin pagkatekisis digdi sa satuyang parokya. Malood po ang gabos para sa pamibi nin katikista. Pamibi para sa mga katikista. Kagurangnan Kagurangnan niya mong Diyos, salamat hulikan mga katikista na itinao mo sa muya, pinili mo sinda na magtalubo sa kagkatotoohan ni Kristo. Sa tataramo sin sa gibo, urog ng gayo mo niyan. Sa panahon ng pangangaipo, kasamuyang banwaan. Tinabangan ninda kami na makasimbag sa imo sa pagsunod asin pagkamuot. Lugod sa mumadangog ang pangapudan nin sa imong aki. Dakol Dakula na nihon, alagad dikit ang paraani. Ang sa imong espiritu, yaon na sa mga katikista. Sa pagpahayag kan sa imong katuninungan, pagpatawad asin kabutan in kaligtasan para sa kinaban. Kami nakamati na pagtubod nin banwaan, iyon kusog nin kagagsan, minapamibig ki Santa Maria, ina asin panalmingan ni mga katikista, napatalubuon sinda sa indang katungdan. Narimpuso ninda ang tataramon sa indang puso, asin ihira sa kapwa. Kaiban sa mga katikista, kami manlugod magpatinabang-tabangan sa pagbago kan samuyang banwaan, huli sa nakan samuyang pagbago ni puso, buot asin buhay, bunyog sa pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Amen. Matindog po. Mga katikista, ako nindo ini bilang tanda kan sa indong pagdusay sa gibong pagkatekesis digdi sa satuyang parokya. Kay bakani ang samuyang panuga nin pagsuporta sa paagin pagsaksi, paggibo, asin pagpamibi. Antabang satuyaon sa ngaran kan kagurangnan. Nakagibo ni langit asin daga. Nagpapasalamat ako sa sakong Dios sa gabos na panahon na pagirumduman ko kamo kung ipinapamibi ko kamo maugma ang pagpamibi ko huli sa pagtabang nindo sako sa pagpahayag kan marahay na bareta puon pa kan enot naldaw sa kungunyan kaya bilog ang paniniwala ko na ang Dios na nagpuon kan marahay na gibong ini sa Indo magpadagos sagkod na matapos iyan sa aldaw kan kagurangnan. Amen. Amen.
Bilang tanda kan satuyang pag-ako sa satong mga katikista, upakan po niya to sinda. Matindog kita sa pagpahayagan sa itong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kag lalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namo da ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin nililubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halis sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Dios amang makakamhan, haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasakuran. Amen. Mga tugang ninhulita sa satuyang sadiri, da kita makakaligtas, mamibig kita sa satuyang langit no na Ama, na asin hagadon taan sa iyang pagkaherak, sa lambang kagadan sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan misyon in Santa Iglesia, ang gabos na tawo, makamidmid sa Ama asin ki Hesu Kristo, na sa iyang ipadara sa pagtubos sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo sa satuyang banwaan, paurugon ang karahayan ning kagabsan, asin magdanay sa katanosan asin katuninongan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang marhay na bareta ning kaligtasan, na itinao sa to ning kagurangnan, magbunga bako sana para sa tuyang buhay, kundi magtalubo sa pagkamuot sa Diyos, huli sa pakikikapwa. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagbasa kang tataramon ng Diyos, kung nagsisimba, himateo na maray, asin maghagad ning tabang sa Diyos, na makasimbag kita, susog sa hinahagad sa to ng Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos maging tunay na saksi kay Kristo, huli sa satuyang araw-aldaw na pagkabuhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang paalawan asin kusog, akwaan sa mong mga hinahagad, asin minamaot, para sa mo asin sa kapwa, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia asin pagdulot.
mamibi ka mo mga tugang tangan sa kuasin sa idong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa saymong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sayang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan hilingan mga atang na namibing simbahan asin sa pakinabang na ini itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saymong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama Dios na makakamhan asin daing kasagkuran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binago niya ang daan na buhay nin tawo sa pagtios pinara niya ang samong mga kasalan sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan binugtak niya ang mga anagihan pasiring sa buhay na daing kasagkuran sa pagsakat sa imo Ama binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kay bakan kadakol-dakol na angheles sa sinsantos nagaawit kami kan himno kan sa imong umawan daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sindaga, panukan sa imo, kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan at minaliki sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo ni Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini, asin itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini, tenan sa kuyang hawak ni dudulot para sa indo. Siriman pagapamanggi pagkuha niya maning kalis sa singgiraring pasalamat sa imo, itinaw sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kay ni, tenan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, may kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo, sagod na ikamagdato. Kaya kami nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ha pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leo, asing kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhina na kan Dios, kaiba ni San Jose ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidtupa, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na day kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Dios sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, gabos kita, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daon niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin naghahade sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Tawi kami nin katuninungan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalangan kinaban,
paladan minapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, namantang ang mga atang inako, hulikan pakisumaro, sa misteryo, magtalubo, ang bunga kan samong kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mato ka po kita para sa nagkakapirang anunsyo. Giraray po, nagpadagusan sa tuyang recruitment, kan mga gustong makisumaro sa Catholic Faith Defender sa satuyang parokya. So igwa na pong mga nagsumiter kan sa indangaran as in number. Si gusto pa po, pwede pa po, nag-aako pa kaming mga volunteers
na magiging active sa pagdepensa kan sa tuyang simbahan. O uliton ko, ang katuyuhan ta bakong makidebate, kundi ang katuyuhan ta tanganing ipaintiende sa satuyang kapwa Katoliko ang importansyang manodan ang satuyang pagtubod. Ikadua, sa Agosto 30, iyo man ang ika-30 foundation anniversary kan satuyang parokya. Katakod ka ini, magkakaiwa kitang fun walk sa Pizza 22, alas 4:30 ning aga, Sabado po yan, August 22, 4:30 a.m. Ang registration fee, 300 pesos, igwa na po yaning t-shirt, as in igwa pa yaning isnakan. Ayan. Ang t-shirt available na po sa Martes, ngunyan, sa Martes na maabot, magdumada lang po sa opisina o kay Mrs. Yuyi Cortisano. Katakod pa kaini sa August 29, iyo ang wedding mass. Sabado po yan. Wedding mass, alas 8 ning aga. Si mga inaapodan po si gustong magpakasal na libre, nag-iba ng 5 taon pataas, magdulok na lang po sa opisina para sa mga requirements. Last submission of entry. Last submission kang requirements, July 29. Sa Pizza 30, Domingo, kaaldawang kan sa tuyang foundation anniversary, magkakaigwa po kita ning motorcade, alas 6 ning aga, sa mga parishioners na maiba, kanya-kanya pong sasakyan. Paris, ang rota, sa parokya, pasirin sa May Iba, from May Iba to Mabalod-Balod, then sa parokya. Tapag alas 8, gigibo niya to ang misa na hopefully papanginutan kan sa tuyang ginagalangan na Arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon. As in, kung igwang mga makon-celebrate na padi. So, kaya po sa Pizza 30, although halipa man ini-encourage ko na si mga nagsisimbang agang amay, magsimba pag alas 8. Tanganing dakol kita pag misa ni Arsobispo. Kam suod ma, pinunantanaan pagsungko ni ina asin Divino Rostro sa mga sityos, asin mga barangay, eskwelahan, asin mga nagkapirang establishmento. So kaya puon sa suod ma hanggang August 19, iyo po ang sa tuyang pagsungko ni ina. Ano? Nag-o-organize po akong pilgrimage to Japan sa March, maabot na March. Sa Japan, bako po ining dahil kita ma-tour, kundi pilgrimage. Tadudumananta ang mga linakawan ni San Pedro Bautista. Yan. Kaya kung gusto po kamong mag-ayon, mag-asikaso na po, tao sa opisina kan sa indong pangaran, mapunta na pong ma-process ang satuyang mga papeles. Napakagayon po kaini, dahil dudumanan kaini ang mga lugar na pinaglakawan, asin kung saan inako ni San Pedro Bautista ang sa iyang korona bilang martir. So kaya, bako sana dahil si San Pedro Bautista ang patron kang Archdiocese, kundi siya ang satuyang patron. Kaya kung igwa sa Archdiocese na gustong kaigwang pilgrimage sa Japan na pinagdumanan ni San Pedro Bautista, urog na ang satuyang parokya. Kaya ang satuyang parokya ang may priority. So igwa na po sa kuyang 5 na nag-signify na maiba. Kaya si gusto po na mag-iba, magsabi na tulos, lilimitaran ta sana ang maiba 20 hanggang 25. Pag nagsubra dyan, dain na dakulaon na iyan. So 20 to 25 participants. Igwa ng 5. Kaya si gusto po mag-asikaso, March pa man, before Holy Week, March pa man, pilgrimage sa Japan, sa mga dinumanan ni San Pedro Bautista. Salamat po. Matindog na kita.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios no makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Magdanay kamo sa pagkamot sa Dios, asin paglingkod sa kapwa. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. 75 taon sa tong ginigirumdum, ikan sa enot na banhi, simbahan kan Caceres. Sa puso kan kabikulan, bunga kan paghingoa, kita magkairiba sarong hawak ni Kristo. Simbahan na sinudal an mautangon yan, boses kan lambang saro sa tong himateon, mayo din pag-asenso kung kita nagsosolo-solo, gabos magmaigot, sararo kita ki Kristo. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, saro kitang hawat, saro sa tong misyon. Gabos kaayon, gabos may gibuhon, simbahan sa Caceres. Gabos kaayon, gabos may gibuhon. Lakaw kita